1 minute. 1 minute dei, okay. Third na kangkin kébang dém silo ngolu particle gíta, Nandana Ground opai du. Émnamé silo ngolukké keijon ko pé ngolukké tani gíye, ngolu deko tani ngolukké audience gíye. Audience dém ngolu keitaman ngolu Mising pé ngolu question taye, ngolukké sidé ngolu Vice President ngolu Tanisor sir dung, General Secretary ngolu, Assistant General Secretary CK Tayeng bí dung, ngolu silo ngolu audience kapé kapé bulu, ngolu kapé kinla gítang, okolokké gítang, édém bulu ngolu tatnam légapé silo ngolu daksa dung. Émnamé ajjo ngolu tatkílai kapé kapé bulu okolokké gítang je, asa. Mask thik ase. Mask lapak saka. Okay, okay, so, are you comfortable with English or Mising? You are from different? No, I'm from the West Bengal. Okay, you are from the West Bengal, right? Yeah. Okay, so, may I know? My name is Saraswati. Saraswati. Yeah. Okay, so I think, okay. So how you come to know about the Kangkin Kébang? See, basically, I don't know before, and last 2 years they are doing for the program, okay, for the Kangkin Kébang. Okay. So, and even I know the Rajiv. Okay. So from there only I know, I need to know the thing. Okay, Rajiv is your friend or? No, Rajiv is my fiancé. Fiancé. Okay, so, okay, so, okay. Okay, no, okay. Koramangala police station. Koramangala. Okay, that is. Sangeeta Khulia. Okay. Supak ngolu, actually, bulu West Bengal lokké, ngolu Rajiv, President sir ké bulu TMC lo. Odokké ase ngolu, okay. So, no, so, dolu dolu. Okay, okay. Aiye no kapé preparation okai dani no, silo kapé kinna gíte? Acha, aida, aipé aina gumé. Aiye gato élé ngolukké okai ladung, apuna okai ladung, dei, gato. Mane, Bannerghatta Road, Bannerghatta Road, Bomnali. Bannerghatta Road. Okay, no ngolukké, sé ngolukké, ngoluk Mising Student Union Bangalore sokké magazine secretary. Eibar ké okai sokké aibon coordinate la ngoluk ager gerbola dung. Odokké sé supak ngoluk Koramangala dokké, Koramangala police station dokké. Kangkin Subo lai sir. Hi. Silo Kangkin Subo ye ngolu, already kinda apuna ngolu financial secretary ngolu Raju Pai, ngolu agér bola gíta. Ngolu kinde dung supak, Raju Pai okolokké dei, supak okolokké gídun Bangalore sokké dépang ngolu aiye. Ngolu keitaman question budi, ngolu tanya na, question dém ngolu answer dém ibla, ngolu Mising ké tanya. Nolu okolokké gídun? Ngo Bangalore, Indiranagar dudo. Odokké ngokké 7 years ké kabang Bangalore so dunamai. Odokké supak third Kangkin Kébang légapé ngo ngoluk pura excited la. Odokké ngokké abini sin dek ko sob gata. Bí nokké pok mane? Sé ngokké missus, ngok wife. Wife, okay. Bí, supak no, Aige ngolu ajo ko odokké ngolu mane question ngolu tatpom nama dina ngolu financial secretary sém ngolu ajo ko question taiye. Question sém ké, ngolu mégab dém ngolu do. Ké ngolu moying sina tadung, kai dung. Ngolu mo tadung na. Mégab dém ngolu aru ektang ko ba, minggu to dalu lukam ko ngolu mégab dém okko. No, no dalu ngai. Sekap. Dalu je ngolu mégab dém aru oino bakapé. Sekap. Dalu ko mégab dém okko. Mégab dém ngolu, mégab dém dalu lang, mane dalu, ngolu mégab lang. Ngolu mégab dém aru oino dalu ko ngolu, ngolu pagro bakapé ngolu aji dokko mégab émna, kintu kisuman baku tatke ta, kepgab émna sin aji do émna na. Ada, sepgab émna, sepgab émna. Kintu édém ngolu use ma, ngolu Magab émna use ma. Acha, ngolu Magab émna use. Ngolu kintu déllo ngoluké hai, ngolu kinkampé déllo gíné gogab émna sin ngolu tattu. Dan ngolu supak, ngolu yogusang gom masang, ayo, ngolu gaon financial secretary ngolu organize. Supak ngolu kangkin. Nolu kolo gídung dé? Ngo Kanakpura gídung. Kanakpura gídung. Kanakpura gídung. Kanakpura gídung. Kuma, amin okkom? Ngo Tutu Gohain. Tutu Gohain, okay, okay. Bí ngoluké organizing secretary, bí ngoluké lokapé, bosor lokapé organize kordung. Émnam ngolu aipé mapodu je bí kandí ngolu Mising community do kémanggom sin bí ngolu Mising community do gímangko lala, ngolu bíro gímangko lala bí ngolu culture sin, ngolu kama, ngolu ai je na ngolu protitu Ali Aye Lígang Kangking Kébang ngolu silo ai kampé ngolu ibola duka, bík aminém Tutu Gohain, ngolu organizing secretary. Bí gamté ngolu ajo kangkin cuma nama do ngolu gímé, Tutu Gohain ké. Amin okkom dan okkom? Bhogini Tirok jiyori, jiyori do hoda, jiyori do Pame ai, so, gam do so, aru kangkin sunam, ager tanu mana mono singol kedi, log laga apa supak Financial secretary, financial secretary, akapa Ngo Kormangla dudak. No Kormangla dudak, Kormangla okko dudak? Kormangla Siporo dudak. Okay, sé ngolu financial secretary last 2 bosor lokké ngolu phaila dung, supak ngoluké sé aru ngolu organizing secretary, amin okkom dan ngolu dudika? Namaskar, amin Ajoy Taye. Ajoy Taye, amin Ajoy Taye, dan ngolu ukum okko rok? Assam Sivasagar, okay. No, mamlo Bangalore so 1 bosor? Sé ngolu secretary, ngolu supak ngolu dai, aru ngolu airupé mapodung je ngolu oino oino jegalokké silo ngolu gíla léngkan sula ngolu kangkanpé, ager tani ngolu kangkan mahin silo, so ngolu gato aram. Sir, no baru ngosin question mo tali dun. No, dibar ko ekenam ikama ngolu Kangking Kébang, Bangalore so Kangking Kébang? 2 bosor ko patinam idung, 2 bosor ko ekenam idung, 2 bosor. He third time hobo na. To mane protitu bosor to mane ekenam dubo na Kangking Kébang mane. Bariya, bariya. Ngolukké to ei, ngolu Mising Abotani ka wo. Ngolu dírbí mo dak. Dírbí mirem na ngolu mang. Bahut bhal. Aipé na. Mising ko 2 bosor legal. Aipé na. Sé ngoluké aru dak gadung, ngolu kinpam number, amin okkom duman? Acha, bí Jonai Murkongselek ekdom ngolu dolu tokké, ngo ekdom kum re. Ngo Jonai Telang tokké, ngo nom silo aru ko, silo ngo aru ko ma ko. Sé, amin okkom duman leko? Otul Patiri. Otul Patiri, bí ngoluk Jonai okai dokké. Murkongselek ei. Aye, mamlo no Bangalore okol duda? Bangalore, Koramangala so duda, restaurant night club la. Okay, Koramangala so duda. Supak ngolu kinne mane, no, kapé kinna ngolu Kangking Kébang so no, kapé kinna mane supak Bangalore so ngokké 3 bosor ikabong, morning koro pa ngok ka, alero pa kutuga kintu lockdown ong da sudah to mang ada sini pa kinna. Acha, Ali Aye Lígang dém sin ngolu kangkanpé isatumai kintu pandemic situation dé ala ngolu ilatomang, odo sin bí lengkungai, 2 bosor, 3 bosor lokké bídung. Émnam aidung, ngolu kangkanpé kangkin sulapé ngolu arang olo, ai, appíngké okain, ai, sa. Ngolu, namaskar. Ménggésunam silo, ngolu guest pé gogdíktung, silo ngolu airupé mapodung no ngolu Kangking Kébang yuma sopé gíla, sopé. Ngolu kinne dung, no okolokké gídun, okol dugon? Siro airupé mépodung je siro ngoluk Bangalore ara so je ngoluk Mising tani lok kangkin sunam etang ko mane okai ko hobak patidung. Odokké logote siro aiyok aipé mépodung. Aru ngo Majuli dok ngok aminé Nigam Sandi. Aru Majuli ngo supak so okai so Bangalore Bomnali. Acha, Bangalore Bomnali. Acha, okay. Ngolu aiyopé kangkin sulangpé, ngolu aru édé kangkin supénam aru gído, deko ngolu bana dung, édé sém aku dém léngkan naman dém sém ngolu kekamnai. Odokké aidak, odokké ngolu su aiyopé boruk sulangpé, ai, ayo, ayo. Ngolukké supak aru édé ngolukké gado organizing secretary, Raja Doley. Bí ngoluk sinjing kolokké aiyopé bí okaidung, protito kangkin kébang lo bí gídak. Émdaggom sin ngolu lubite no holokké gídung. Ngo Konakpura Talgetpura road bokké duna. Talgetpura police station oka. Oka kangkin kébang mane protek bosore émpila asina ngo aké Mising Bihu sé kapé okaiyén, ala mana lokki asina ngo. Aina agomé, gílate odokké kangkanpé ngolu, kolo pasin sa. Namaskar. No okoloké gídung? Mising Student Union Assistant Secretary President Secretary ngolu supak appíngé ngolu jate onyo lo imapé ngolu ami jaga lo gela hin ngolu dress ko je gandung ba mane bulhin okai mar ko cerap kapo. Aipé tatlík sudung haja ngolukké Assistant Secretary ngolukké ménggasunam CK sir, CK Tai sir. Sir, sir. Ekdom aipé méporang mane, aipé méporang mane, sé kangkan ngolukké Mising okai dok ekdom milita kapo ekdom aipé méporang. Sir, sé nok génam sé okkom na ngolu Mising? Sé ngolu Erko gamda, Ribi Gasang. Erko géna? Erko sé ngolukké Mising lendo aro ké mito aro. Kintu ngolukké prothom da ngolukké okaya na okkom da na muga poki dai, kintu supak ngolukké anol style aro design aro lagang ngolu ham kangkan ko ngolu kapé design do kapo ibu, aro lagang ngolu ham muga design aro kangkan ko ngolu. Kangkan ko gakong nam lagang ngolu Mising nok mane, symbol aro kangkin nam lagang. Séma mílo ngolu Mising émna kangkiné mane. Ngolu sémo sin gégela lamtelo jodi gípé mílo ngolu séka kindak jela Mising tani émna. Congratulations, sir. Sé ngolukké, sé lígaso third Kangkin Kébang Bangalore sok ngoluk Vice President é, to ibote na ngolukké, sir silo organization sé kapé émna méla itang orokké éddíko kangkan idun ipé émna méla baru. Sé karon ngolu supak pandemic soli ase. Social distancing mane ngolu aiyo lagi dai. Odok légapé baru কি কি মানে ব্যৱস্থা কৰা হৈছে মানে? First of all, ngolu sé pandemic homoi so ngolu COVID-19 preparation pura ngolu clear gela. Mane gutei ngolu jitu neki ngolu COVID-19 ngolu preparation kori social distance, ei sanitizer sin, scanner in, gutei bebohar pati dé ngolu igela, silokké ngolu third Kangkin Kébang. Bangalore Mising Society of, Bangalore Mising Student Union. Ei, namma ngolu aipé excited dak, aipé excited, ngolu prothomবাৰৰ কাৰণে visit কৰিছোঁ দেই। Ngok dolung Dhemaji district, 1 nong Kathalguri, Bogibeel area. Ngolu sulang gula, nolu আগতেও ngolu Pabitra Doley sir, প্ৰথম কৰিছোঁ, already তিনিবাৰ financial secretary হিচাপে মই তিনিবাৰ মই দেই, sunam igabong, odokké I am very excited, sé ngolu kap, appíng lopé kumpal, sé ngolu sé third Kangkin Kébang sé, appíng aipé, ai kampé singko yumai so, babola émna appíng lopé ngo asin asin sé bitung aru kumpasu. Aida odokké ngo aru ekta agom ko ludung ngolu, atma dori, atma bika ngolu COVID-19 so bondo duna. Atma dori ngolu gílen mane duty dokké room dokké duty, dokké room olo bo. Édém ngolu dukan ngolu duna. Tar mane ngolu ajon, ngok ajon kídí dé sin kawin dé sin kawin masing édém sin ngolu kawin manga. Silo first time no, third Kangkin Kébang sok légang mane sém lugang gela sé ngolu social silo sudung pun nolu. Ngolu sin aiko asin asin sok pun boda. Aru pura excited dak silo nolu kangkan ké organization sém kangkan ké ibo dung na. Ngolu pura mane ibo épam asin ayang séglík dung, ngolu vice president sok. Gutei credit sé ngolu Bangalore Mising Society, sorry, Bangalore Mising Student Union of Bangalore, sorry dei, mistake hoi gol. Sé gutei organization core committee appíng sém ngo phalor pora ngo big big thank you. Tapi na pandemic homoy som sin, appíng magela sin, ei din pandemic homoy som nokkolong gula ma, nokkolong gula ma. Sémpin upojukto time ko lalen gela, social distance nam sin sorkar ulun sin mani gela. Sémpin ager ko germanam sin aipé nolu kolok kubbal dung aru sémopé ekota malang aru yampo rok sémo mayar tir malang, sé ekota sém ketiyao yong lagi mana appíng lok kumpa. Sir, ngok sémpé ngolu, ngolukké jeneka mask dung abdu, nokké dung kaman? Ngokké sir actually dung mask, ngo sera sé lenye bomna ajo ko, okai runa dei. Aira, aira, aira. Acha, Mising lok bikhoy ko sir, ngokkai tattom na maru na. Namsing émnam kindu pada sir? Namsing émnam nam tatkítung aru dokkítung kindung, ngo Pagro, ngo Pagro hisabot ngo Namsing bikhoy luye. Namsing dém kapé bonai dang, kapé idang ajo ko luye sir? Namsing dé actually ngolu ongom sangmo pora dei, jikunu ongom ngolu bonai. Popor, agape yu popor, ngolu jikunu hol, mane ngolu akiyém kipung gela, losan pora, losan gela, ngolu losan gela kipar uduk ko. Jadi kipar uduk ko ngolu Bongali nirang nohole egan, sorry, ek, kosupa, kosupa dé ngolu gela, ngolu uduk gela, ngolu okko medicine sini mang, édém uduk gela ngolu, iya arung aralo, nohole tikiling aralo, ngolu borai gela, ngolu lipi kumna mada, kapila amni ngolu na, édé mane bolok, duai ulen mana. Sir, kedin ko madang sir édé? Édé, nok upor depend kore. Dolung 1 mah ara dolung lanen narak ko. Jodi dolung kumai 5 bosor holo sin lanen to narak. Acha, kindarung baru Namsing mane pidom na lako tupor tuk gela, losan gela, donyi losan gela, sanmo gela, odok gela, enge ngere gapem gela, losan gela, sanmo ku poraila lenggela do, oktang ko dojin ko lenggela do, dolara amna kindarung baru sir, sir. Dolarak sir, ongo dé, ongo daggomé dolarak na. Ongo mane simple na, no, acho ko costly price, no, jitu neki no, dokori, dokori jam no tatte tu pai. Dokori ongo dé kodak dung yorung ka, nyerta ongo dé sin kodak dung yorung ka. Odokké, bím matro mol dokoro bulu yang borali yang lalang. Losan nang, losan ke kipar idu bulang, Bongali merang ko kilu silang, orang ko tekining ara boilang, nohole iya atung kolo borai gelang ngolu. Tatpadung, kitpadung, kita Bongali borai yang Namsing aibo dokorang amna tatpadung, aibo eka borai yang bilang ka. Namsing amnya aku Mising ma poda. Apa yang nyamulu Namsing amnya ngolu ke gegara, koi dakon kigara Mising ke kape amda Namsing amda no gegara. Sir. Present Kébang abu dé sin gípui dung supak. Kumruk sudung. Social distance. Ngo asin ayang sin séglík dung, Rajiv Pegu silo asin ayang sé ngo séglík dung, kangkan pa, kangkan gemur boy to, gemur among silo. Kangkin 3 na, Kangkin Kébang sém kangkan ibo ibo na ngo asin ayang séglík dung. Kar kolok kan sar itu gitu tadi. Ngo kormang na. Kormang na dung, kormang na dung. Airupé excited dung, airupé excited dung, silok Kébang sém aipé mane arrangement na silok arrangement na ai kangkan ko aku mixulang ko asinang airupé ko. Taro lokké sir okko donam tunam okko morokké yokké itun kanu kapitun sir ajo okko silok special okko tunam. Pere doying murang ngom na tatpadung baru pere doying muang ngom na sir okko. Yonnu sugela satuni sin ngom na pere doying yonnu sugela satuni o hin ngom na silok special mane ngom na okko okko tun sir. Paneer sin ngom na orokké egadin dun ta manta. Egadin dun. Egadin hin ngom na appun adam dua ka silok mane donam tunam available mane available ekdom available omoro jor mane ngoluk president sir mane siri available mane arrangement nam lokké. Aru ngoluk Yirman soman nam program aru quiz প্ৰতিযোগিতা, odo odo quiz প্ৰতিযোগিতা aru appun ké knowledge dém na test kar kaya, séko jike je puroskar sin biye. Puroskar sin biye. Aru ngoluk Yirman soman to Yirman soman. Aru besi ko ngoluk, moi kamu ko karon ngoluk COVID-19 na already time bahut late হৈ আছে। Ager tarungém gersanam légapé takamém ngoluk flag hoisting ko olopé gígela ngoluk appíngé dakkom sudai kamna ngo kolokké kumpadung. Takam réngamém lékoda kumpadung. Sé third Kangkin Kébang sopé gíkumsuné réngamé okolo dudaggomsin flag hoisting ko arasopé gíla ngolu flag hoisting ager tarungém gerbotai kamna ngolu takamém kumpadung sa aipé. kébong dogang légapé. Oi nom yalama, kakím yatpébong, yanyím yatpébong nom panam légapé. Ai no gayang légapé. Pébong dogang légapé. Oi nom yalamam kakím yatpébong, yanyím yatpébong nom panam légapé. Ai no gayang légapé. Olok kérang kérang odo, kakaruat kampai ruat línge. Olok kérang kérang odo, kakaruat kampai ruat línge. Atér tér ko yarang oso, nomai kéra dongoi dujon línge. Duniya gílamanggong, patugi pébong, pereti pébong, dogang légapé. Oi nom yalamam kakím yatpébong, yanyím yatpébong, nom panam légapé, ai no gayang légapé. Ibu galup sumto bonge lega gelene. Ditang so ngolu third né Kangkin Kébang. Osom amolo ngolu agor lokko boi igurai ilgita 49 né Kangkin Kébang sé silo ngolu Bangalore Modi so dujon dakjon takamé lekola kampopé baboyépé émna kumta sugela. Siloké kébang sém barom bompé émna takamém kumpasudu. Odokké supak ngolu ager tarungém dagap sayabong no kumpalekdu. Speaker. Sinyíngké third né Kangkin Kébangém kumrík sugela, ngok ajon, gerjon ajon takamém kumrík sugela ngo. Siloké third né Kangkin Kébang sok 49 nané TMPK Foundation longso ngoluk kébang sok kébang lébípé ngoluk ménggésunam migang Rajiv Pegu sir bí ngoluk kébang abu kungkédém tetkapté kamna ngo ngokolokké tolíkdung sahai. Kébang abu pé tolíkna ngoluk Rajiv sir bí kolé dudakom sin ngoluk stage talé supé sanggela ngoluk dakkan sudé ka odokké ngoluk kébang abu kungkédém tetkapté kamna ngo sokké kumdatu. Ngoluk kébang abumé borík sutéka. Sé ngolukké Onita Phai bí borík sudu. Silokké ngolu third né kangkin kéba sopé gíné ngoluk agen gerjon odokké ngok ajon arum odokké ang gédík tanna gíné ngoluk réngam sém kumpasugela ngok silokké kébang abu kungkerem tetké bombo bomna ngo kumríksudung. Aumnané kangkin kéba som kangkin sunam ager targom gerbo ko nam gadubo. Édém gerbo te kam namo ngoluk kébané bí Migang Bipul Mili bí ai kangkanpé gerbo te kam namo kumpalíktu. Ngoluk méngésunam cultural secretary Puniram sir kolopé ngolu asin asin saklékela silo kangkin sunam ager targom ngo gersa gentom nang omadu. Ngolu kangkin sudanna ngolu kangkin subopam namadu ngoluk silokké kéba sok kébang abu Migang Rajiv Pegu, ngoluk Bangalore Mising Student Union silok kébang abu, odokké bí president ngoluk kébé. Bím kangkin subodeka ngoluk Sangita Kuli bí. Bím kangkin subodeka Sangita Kuli bí. Supak ngolu kangkin subopam namadu ngoluk méngésunam kébang oi Migang Taneswar Pegu sir bí, bí okolo dudaggom sin ngoluk kéba so kangkin subodeka nango kumtanto. Bím kangkin subo, ngoluk méngésunam ngoluk kébang oi Taneswar sir kolopé ngolu asin asin saklíkdung. Supak ngolu kangkin subopam namadu ngoluk cultural secretary Migang Gunadhar Tai, bí okolo dudaggom stage sopé gísatika. Bím boríksuti mimé Dharmavati Pame bí. Tayeng, bí ngoluk kéba sok Assistant General Secretary é, bí okolo dudaggom stage sopé gísatika émna kumtanto. Bím boríksutika ngoluk mimé Saraswati Pegu. Migang Raju Phai, bí okolo dudaggom stage sopé gísatika, bí ngoluk kébé struggle, bí ngoluk ager gerjoné. Bím kangkin subodeka ngoluk mimé Sangita Kuli bí. Supak ngolu boríksupam namadu ngoluk Raju Phai, Financial Secretary. Raju Phai. Financial Assistant Secretary, Omrit Kuli sir bí. Tutu Buragohain bí. Édé nama Omrit Kuli sir bí. Omrit Kuli sir. Sangita Pegu Kuli bí. Sidé nama Pabitra Doley sir bí. Sir kolopé asin asin saklíkdung. Aru supak ngolu goksa pondam do ngoluk cultural secretary, ngoluk méngésunam Migang Puniram Doley sir mé. Odokké bím boríksulapé goksa pondam do ngoluk mimé Dharmavati Pame Gohain. Bím kangkanpé boríksutai émna kumpadu. Sé ngolukké Tuliram Doley sir. Sir. Tuliram sir kolok asiné sigam sir dung. Gísunam Onita Payeng bí. Sé ngolukké Raja Pegu, Raja Doley sir. Bím boríksudung Onita Payeng bí. Ajo ngolu nok biko émna ngolu kumtadung nokolo. Tatbék dé ya puya. Ngok dolo North Lakhimpur dokké, ngo Bangalore so kunamé 7 bosor kikabo. Oko protek ngolu Kangkin Kébang, Ali Aye Lígang, protek bosor té ngolu gítíl duda. Bangalore duna takam appíngé, sémpé milila, lunding bosor do, aro Kangkin Kébang sé, bottépé patila aropé. Ibola aropé na, baldu. Organizing secretary ké sir ngolukko organize ménna dung. Sé ngolukké Saraswati Pegu baideu ngolu. Kintu Atul Pegu. Bí okolo dodagam sin ngoluk stage talo sopé gísang gela bím ngoluk kangkin sutei ka ngo kumtadung. Bím boríksutei ka ngoluk. Sé ngoluk Atul Pegu. Sala bím ngoluk kangkin sutei ka ngo. Bím kolo pasang sigam sekretary. Bím boríksutei ka ngoluk mimé Sangita Kuli bí. Sé ngolukké mibom Sangita boríksudung Sangita Kuli bí. Ngo migom Sandi kolopé asiné sigam sekretary ngolum ajjoko kangkin sutei ka émna. Sirokké gíné. Sirokké gíné takam Mising opélopé ngo kumríksudung, ngo migom Sandi, ngo dungko jegadé Majuli dokké ngo. Bangalore so 2012 dokké dhori pini 2018 dokké ngo job in dungai, to engineering job in dungai. Aru pisot supak ngo job ima. Supak ngo business consultant émpin agerém gerdo. Lulumílo sirok din sé to airupé méponam din. Siro je ngolu sémpé gíkum sugelam sé Bangalore city araso ngoluk Mising dok turlanam légapé ngolu so ngolu gíkum sugelam ngolu sé ager sém gerdung. To airu ngo mépodung, odokké odok édém gerboné ngoluk President, Migang Rajiv Pegu ngo dhonnobad gyapon korisu. Odokké Bipul Mili sir, bísing bohut kisuman responsibility loi pini ngoluk sé Mising réngam sé je ngoluk Mising jutu culture sém je tuiyara dudopé je bí responsibility loi pini ager gerdung. Mairu baidu madu. Odokké siro ngolu appíngé sé ager sém je au ager émna mésudan gelam germílo aru sémpiam ngolu ayai. Odokké siro ngo demong basic lugema sob ngolu appíngém so ríksula dekko aipé madu. Odokké next jeneke ngo so Bangalore city so ngo prothom baror babe ngo sé okkai sém, siro jeneke third Kangkin Kébang okkai do ngo gíla airu aipé madu. Odokké logote siro most probably siro ngoluk yampo ngoluk protista dibos TMPK okkailo. To siro jeneke Mising somaj sém ngolu appíngé je sémupé légopé gelam je hamu ngolu bilenna appíngé ngolu Mising somaj sém ngolu prosala ngolukké je Mising tani kosin dung émna, Mising jati kosin dung émna. Kapila Mising jati sé, kapila jikunu ager, jikunu, jeneke hongothon, hongothon dé sobotke important. Jodi tanié jodi pésodu, kapil pésoyé? Édém kílapé pésodu je Mising Saraswati Pegu. Sé ngoluk Rahul Doley bí, bí ngoluk executive committee lok member, Mising Student Union lok, bím boruk sudung Saraswati Pegu. Bím sin kangkin sutei kamna ngo bíkolo pasana sirum segledo. Dengmín so ngok Mising réngam kumpasugela, ngok aminém lubisubo namanu. Ngok aminé Rahul Doley émdak, ngok dolungé Dhakuakhana. Ngoluk, ngoluk je Bangalore so Mising réngam ailupé ngolu mépodung, bosor lokké bosor lokké sémpé ngolu Kangkin Kébang ngolu patila dula dopé émna, asin agom selu. Sémmo lugela mépodung. Rahul Doley kolopé ngo asina sigam seglék gela ngo supak kangkin supak médung Ramjyoti Pegu. Ramjyoti Pegu bí okolo dudagom sin stage talo supak ísala ngoluk kangkin suteika. Odokké bím borik suteika ngoluk mimé Sangeeta Kuli bí, bí okolo dudagom sin stage talo supak ísala bím borik suteika ngoluk Ramjyoti Pegu mé. Ngolu supak borik sudung ngoluk Ramjyoti Pegu. Bí ngoluk executive member. Bíkkolopé sudung, ngo amin Ramjyoti Pegu, ngo Dhakuakhana Modalmuri, ngo bojéko agom lukinma, ngo sémmo lubem nokoru. Sin bím borik suteika. Sé ngoluk Sangeeta Kuli. Bím borik suteika Pabitra Doley. Ajo ngoluk kangkin suteika ngoluk Sangeeta Kuli kolopé. General Secretary Migang Seni Kumar Tayeng bí, bí okolo dudagom ngoluk kébang sém ísala borik suteika ngoluk. Ngoluk. Aru silo Kangkin Kébang first time attend dung ngo, aru kala aipé kapura mépodung ak taniyém sula. Secretary, bí okolo dudagom sin bím borik suteika ngo kumtaddo. Ngolu supak borik sunam ager tarung gerdung, ngolu Saraswati Pegu baideu ngolu borik sudung, ngolu Financial Secretary Raju Payeng bí, supak ngolu borik supak nama bo ngolu ajoko kangkin suteika émna ngo bíkkolopé asin asin segdung. Hello, yeah, my name is Saraswati. I'm from West Bengal. Doley sir bí, bí okolo dudagom stage sopé ísala bím borik suteika émna ngo bíkkolopé asin asin segdung. Ngolu supak borik sunam ager gerdung, Dharmavati Pame Gohain borik sudung ngoluk program sir bí. Sir mé, bí okolo dudagom gísateika émna ngo kumpalíkdo. Sidé réngama, Bipul Mili, bím ngolu ajoko kangkin suteika émna ngo lupalík. Silokké kébang sok kébang abu, odokké ngoluk kébang oi Migang Tani Sirsi, odokké organizing committee takamém ngoluk ager gerjen ajin takamém ngolu gela ngo kangkin sunam, ngo kangkin supak médung, ngok aminém Bipul Mili, ngo Telam Jamjing Jonai Dhemaji district dokké, ngo Bangalore so 2011 dokké ngo sodung, dokké ngo soun ngo porika, ngo PUC dém ngo soun porika, odokké ngo degree dém sin soun ngo complete ka, BCA porika ngo, odokké supak ngo L&T Finance do ager gera dung, odokké ngo kangkin sunam ager dém ngo sogolo ngo napodu sa. Kébang sok kébang abu ngoluk Rajiv sir, odokké General Secretary Bipul sir, odokké gíkumsuné Bangalore Mising appíngém kumpasugela, siloké TMPK lusar agom sok, agom ko lubina gadu, appíng hojuk langka. Silo 16 October longéso ngoluk Takam Mising Porin Kébang émnam hongothon dém, satro hongothon dém jotmonam diné, sé aipé ménggappanam diné ngolukké silok longéso 1971 sondo 16 October dinakon ngoluk TMPK sém satro hongothon hisape ngolu gothontung. Dok légapé ngolu proti bosore sé ngolu 16 October dinasém ngolu Mising Student jonmo dibos hisape ngolu proti bosore palon kori ahisu aru udjapon kori ahisu. Ei bosoro sé ngolu Bangalore Mising Student Union émna ngolu so amik dek so sinje ngolu culture sém yongmogémang, ngolu galat bomnot, ngolu doulot taglot sém yongmogémang, ngolu poromporagoto niti niyom kídí dém yongmogémang émna siddin ngolu aík mopú sém mépakgela ami mopú so sin. Odokké raijé gíkumsula sémpé program kiyong loije ngoluk Mising homaj sé ekota lungma no mayok. Ngolukké supak anu anu technology kokki ngoluk kapé ngoluk Mising homaj sém develop mopanam na. Aru ngolu je, ngolu bang matchik kokki nohoi. Ngolu bang matchik kokki ngolu malang malang Sixth Schedule hoi dungku. Gotike ngolu matchik kokki nohoi, ngolu anu anu tech lamtolop gílenna protibad ipaye. Gotike loi ngoluk anu uthi oha generation bilakok ngoluk kobo lagibo je ngoluk Mising ostitto rokkon. Ngoluk Mising ostitto rokkon édém appíng kinpaye. Ngolu sémpé gíkumsula function kigel, Ali Aye Lígang kigel, sémpé annual fest émna sokkong ki nohoi. Akoné makoné message ém pass paye. No omma maipé poraito. No omma maipé oko agér pargot na agér na malikto. Tetiahe ngoluk Mising homaj sok okonta sinje ngoluk sémpin Mising homaj ko dung ba ngoluk culture dé enekua, bulum je édémpé mula aiyelang émna tanié posop lagiye. Ngolu omumpé nappang kokki janggola, ngolu TMPK, ngolu Mising Student Union émna lutom nohobo no. Ngolu karjo dém sin lagiye. Jot neki ngolum sai koi rak ngolu aisuye tanié, kintu ngoluk benefit hobo lagibo. Édémpin agér roto ngolu dangmun nang pai lekora. Édémpila réngama ménggappanam doyingé. Si ngo gíkumsuto, dakkumsuto, ngo president, ngo secretary, ngo sai kosin mab lagimang. Protijon eko ekojon byoktiye ngoluk sé Mising homaj sém kapé high level lo lal panam man édé agom dém appíng ménggappa lagiye. Ngolu je sémmopé lamtolo janggotom nohoi. Ngolu ekdin ago rojar akhonot bohibo lagibo. Ngoluk aík dungko jaga dém, ngoluk aík protection dém kapé isupanam man appíng kinsupaye. Dok légangé réngama appíngém kumpalíkdung, nokkom kindang, nokkom, nok ao dém ikai melayo, nok bíro dém ikai melayo, édé agér dém ikaito. Nole lamtolo gíla protest kila, je bím édémpé gapalét panam, bím édém pipanam, édé agom kule mapakto, ngoluk homaj sok légang mato, jati sok légang mato, ngoluk kapila silo, so Bangalore so sémpé gíkumsupanam pidung. Ngolukké বহুত উত্তেজনা আছে, kapila émnam একো একোজন ব্যক্তি ভাবিব লাগিব, মই এখন মিচিং সমাজৰ এজন নাগৰিক, মই সুনাগৰিক হিচাপে মই মোৰ পৰিচয়টো ৰাইজে kinpaye na mapaye. Nok amin dé Mising émna tattar loge loge ami posop lagiye. Édémpin agérém gerpaye ngolu. Gotike loi raijé nolu, ngo émmom nolum allako kumpadung. Je ngoluk Mising homaj sém kapé develop panaman, édém nolu aiyopé ménggapsupanam doyingé. Supak ngolu Sixth Schedule émna, édé loina jalen mabo. Dei, angkuna ma, supak MHC émna ito, MHC dém sin ngolum kikon korile satellite system dile. Nolu bujine gíle édémpé buji dupa, satellite dé okkon. Satellite system dé, ngolum square pé mimang, ngolum sek tanggo, sek tanggo, sé mipa kuma sé. Soyong Mising dungko jaga kídí dém si election milama bidung. Ngoluk Mising Autonomous Council dém ilamala. Ngolu aipé anyisupanam doyingé, ngolu Mising émgel ngoluk dungko Mising angoram, amme roppak bomdung, no kinsupaye. Ngo sémmé ludung raijé, no ala ala mengkinsulang. Ngo je agan Mising ao ko, ngo Mising ao ngo ko gelap pong no dokkon. Ngo larro, ngo arigil dungna tanié, ngo lapuru ilo dungna tanié. Kintu ngoluk kasin ajimaye. Nolu raijé odokké sémpésin ludung, nolu sémmopé gíkumsula, sémmopé itíla, এইটো নহয়। Ngolu kapiné lamté gímílo, kapiné step ko wangmílo, ngoluk asin sok, ngoluk ৰাইজৰ সমস্যাবিলাক séko সমাধান bilayen, kapiné sorkar lo luposumílo, kapiné agom ko lupayen, édém luposunapé ngolu education লাগে। সেইকাৰণে কৈছোঁ, সবকে কৈছোঁ, supak din so tedla dunam din katokumabo. Appíngé dagroppa lage, raijé, lékoram lékop korjonna, kapé silo émpé lékop gíkumsul duji. অনাগত দিনবোৰতো sémmípé gíkumsula, appíngé mili julila, kapé agerém lékoram korjon takji mimang mopénam maji dagroppa lagiye. Gotike loi raijé ngo sémpé nolum alla kumpadung. Sé ekota sém yongmom lagimang, no Sodiya tudagom, Buruli tudagom, no Bengaluru tudagom, no Chennai tudagom, no aík culture dém dekai dungna hodai, no mésul dungmílo ngoluk Mising somaj sé ogrogoti obom na moda. Odokké ngo bojeko sin lumabong raijé, ngoluk kaya sin komda, sém lugela ngok lupénam agom sém segolong mapodu. Let's fight against Corona. Stay home, stay safe. Let's fight against Corona. Check, check, check. Lockdown, silo lockdown. Ha, coronavirus ala lockdown. Social distance maintain kala kangkito. RSS government agom métakkito. Gílen gíayé mask gélangka, kinman takamém luir lulangka. Middle class family lokké donamé kamang, daily workers lokké silo ageré kamang, medical staff lokké silo adísé pímang. Yakan mukkangé yétidung réngam domrém. Toya polai ukum dodung gelo lat longédém. Appun kísapé punyéku mépo longédé. Dítak